次は伊勢中川、中川です。伊勢中川の次は松崎に止まります。 The next stop is Ise Nakagawa. Station number B61. After leaving Ise Nakagawa, this train will be stopping at Matsuzaka. 四日市名古屋方面へお越しのお客様は次の伊勢中川でお乗り換えです。車内に入ります。ご用のお客様はお知らせください。
注意ください。 The doors on both sides will open. The doors on the right side will open first. Please be careful. 伊勢中川、中川です。この電車は何番線に到着します。四日市、名古屋方面はお乗り換えです。名古屋行き特急は右側4番乗り場から21時16分発。名古屋行き急行は左側2番乗り場から17分発。名古屋行き普通電車は右側4番乗り場から25分発です。この先、伊勢中原、松ヶ崎方面、賢島行き普通電車は左側2番乗り場から21時24分発です。両側の扉が開きます。先に右側の扉が開きます。扉にご注意ください。お降りのお客様は車内にお忘れ物のないようご注意ください。近鉄をご利用いただきありがとうございました。